Uchithe endlini yobukhoboka, uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwami, uze ungazenzeli umfanekiso oqingqiweyo nokuba ngowayiphi na into ebilisezulwini nasemhlabeni naphantsi nasemanzini aphantsi komhlaba. Uze ungaqubudi kwezo nto, ungazikhonzi, kuba mna Yehova Thixo wakho ndinguThixo onekhwele, ndikuvelela ukugwenxa koyise nakonyana kwesesithathu nakwesesine isizukulwane sabandithiyileyo. Ndiwenzela.